Rimeikapta aja khamataiya paobing. Chishutme kakā makakā theikhui khavai State Level Monitoring Centre semhaora. Ngashan phāri khavai infrastructure development Androli tharkat kāmihaira. Brown sugar semkhavai apam Manipur Police na phākhuida nisha leikasānao tukhuihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Chishutmebing worshimli kakā makakā theikhui khavai centre akha shokkida leidalei. Manipur wui vang centre sorkarna lupā crore 5 manwui Command and Control Centre semmiki kachina. Centre chi state level eina yangsangra, kala chi field level academic la academic makhaning ot ngarutwuila yangsangmira. Manipur Education Minister Thounaojam Basanta Kumarna maram hi horthang chishatmida kahāng, office kakā makakā theikhui khavai centre na chithāda khalei teaching kala non-teaching staff khanini ot mathāmei sāngasakra. Centre chiwui eina monitor kasā chi chishutmebing worshim kāli ka makāli kachi mang theikhui khangasak maningla, athumna katamnaobingli kathāda ngakuili, tamchitheili kachila yangsangra da hānga. Basanta Kumarna kahāng, apam katatāli kala kaphungvak ningsanglāk eina ot sāda khalei chishutmebing tarākha leiya. Kala monitoring centre china athum kathāwui hotkhanā chi theikhuingasakra da hānga. Gujarat lila chikathā model shichinda chiwui kashok kazang Education Director na vātheikhuihaira chiya. Manipur State li digital learning mathāmei khavai IT company Infosys na lupā crore 25 manwui infrastructures kala technologies ngarānmira kachila Education Minister china hānga. Chiwui vang Infosys eina state sorkarna rākhara haptali Memorandum of Understanding shoisangrokra da leidalei. Reikasang hakkasang khuirā khavai kasāli katam kashi khamathā hina khamataiyana kachi hāngda 1900s atamli Japan Rose na pangshap khaleiya ngalei akha khangasā chi ngalei chiwui total budget wui akhum 80 katam kashili heisanga. Heisangda samkaphangna kala Manipur liva katam kashiwui vang budget wui akhum chikomang khaishok khamina da Minister china hānga. Delhi lila katam kashiwui vang state wui total budget wui akhum 25 haimiya kachi hāngda systematic education eina ngasoda financial investments mathāda khalei tharan reikasang hakkasang khuirāki kachina da Education Minister Basantana hānga. Sorkar worshim kachungkachāli chishutme ngachapda lei, kala chi kathākwui alungli chipuimi khavai sorkarna hotnada lei da hānga. Kala katam kashili position holders himangna maningmana, saikorana basic education samphang khavai sāphalungra kala worshim makāluila tamhun kahai hi machine teomeikap kachi eina leingasakki kachina da Basantana hānga. Chiwui vang sorkar worshimbingla upgrade sāhaora da hāngsanga. Leikashi ngasotnaobing, Rummy Circle li khamathāthā offers kala sāman miphok leihaira. Offer hi atam kashina khawui vang mida khaleina. Rummy Circle hi 100% safe kasā legal gaming app na. Hili ichichāwui skills eina ngareolaga pheisā tongkhuipaiya. Rummy Circle app hi safe sāya, secure sāya, kala mi crore akha lāngdana ngareoda lei. Rummy ngareo theiakha ngareolaga pheisā samphangphok ulu. Mangareo theilala practice games ngareklaga paisor tamkhuipaiya. Kala tamkhui kahai thili lupā kazang games ngareophokda pheisā samphangpaiya. Rummy Circle li safe sāmeikap kaji facility ePay eina deposit sāpai. Paytm, PhonePe, credit, debit cards kathāla shichinpaiya. Deposit sākhareli welcome bonus sāda lupā 2000 kāda samphangkapai apong leida lei. Rummy Circle app li rummy khangareo pailāka. Kala nana arui screen hili kathei thāda game hi phone li smooth sālāk eina zatta. Ngasotnaobing, nathumla game hi ngareo khavai description box li mihaida khalei link chili vālaga app chi download sākhuipaiya. Mamalaihailu kaja nawui khare deposit kasāli lupā 2000 kāda samphangkapaina. Nala rummy ngareolaga pheisā phaophok ulu. Theiphalungki kaji, Rummy Circle game li financial risk leiya. Ichichāna risk phungra kaji theikazakzakda ngareolu. Androli khalei Panam Ningthou Immortal Fire kala Historical Monuments Preserve sākhavai Infrastructure Development aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kāmihaira. Meiteiwui ngashan kala ngashanwui otyur mathālāk eina mayonraimida leida Andhra wui mibingli Chief Minister na ningkashi phongshoka. State li leida khalei chatyur saikorana ichichāwui ngashan ngaktitda haiphalungra da N Biren Singh na hānga. Nongmaijing wui matekchim kahai kharar ngahong theikhuilaga ningyāng ungnaiya kajila Biren na hānga. Andhra Pottery wui vang workshop la semmira, kala chiwui vang eina village chief na apam kachāmilu da Chief Minister na hāngsanga. Art and Culture Department kala Manipur Tribal Development Corporation Limited nala ngashan preserve kasāli ningkachāng eina yangmilu kaji hila hāngsanga. Shangnao kaikha spelling nguikahaiwui vang official gazette li makazang leida village authorities bingna chiwui details local MLA li misanglu, chiwui eina concern minister na yangsangmira da Chief Minister na hānga. Andhra wui vang health camp khani thangwui vang rungmi khavai Health Directorate li chizamihaora. Kala Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, PMJAY eina Chief Minister ki Hakshal ki Tengbangwui card la yaomira da leiya. Andhra li ima market la semmira da Chief Minister na hānghaira. Andhra li bank branch haikhamila darkar sāya kala Maicho Taret wui Mima Nongmaijing Hill li semmira kajila hānga. Rani chili Minister L Susindro Meitei, MP Rajya Sabha Maharaj Leishemba Sanajaoba, MLAs Th Shyamkumar Singh, Sambam Kunja Keshwar Singh, Usham Deben Singh, Kh Ipomcha kala Thongam Shanti Singh athumla vāzanga. Moijingli brown sugar semkhavai apam Thoubal Police na phākhuihaira. Lakhavak Laimaton VDF post pamli shanao kathumna heroin phungzat kasā Bishnupur District Police na tukhuihaira. Moijingwui mina bazar li brown sugar 222.85 kgs kada semhai kasā kala nishari semkhavai machak kateila Thoubal District Police na tukhuihaira. Thoubal SP Jogesh Chandra Haobijam na kahāng, shanao personnel la zangda police team na Thoubal Mayum Ahamati Bibi kahovawui shimli search operation vākasāna. Operation chi Bishnupur SP N Herojit wui azingli kazatna. Nisha leisā kasā shanaobing chili Lotak Police Station li misanghaira. Athumwui tungli NDNPS Act wui azingli action para da leiya. Kangla Western Gate li semkahai Meidingu Narasingh wui miman aya Chief Minister N Biren Singh na yaruili lanmihaira. Manipur hi teolāk sālala ngalei semkakāli awo ayi ngarāna yang mirin chikatmi kahai chi aruihonwui thotna mamalai phalungki kachina. Athumwui kaphā shongza zatmi kahai pheichon yunki kachina da Chief Minister na hānga. Chiwui vang state sorkarna state wui apam ngateiteidali awo ayibingwui memorial semmida khaleina da Chief Minister na hānga. Kangla Hall li chiwui rani khuikada state wui artist bingli felicitate sāmi. Kala Chief Minister ki artist bingki Tengbang Scheme 2022 wui kaphāla yaomihaira. Rida Maharaj Gambhir Singh Samadhi Complex, Kanchipur li Maharaj Gambhir Singh mangwui miman leisāya. Kha 7 years devastation phaningkhaung kala khamachut sāda Meidingu Narasingh eina Sana Herachandra wui mimanla semmi kahaina chiya. Chief Minister na Manipuri filmmaker Romi Meitei li khararchan kasā samphangda Maharaj Kulachandra wui mirin khararchanwui tungli film semkhavai ngazekhaira. State wui artist bingli sangna yangsanhaira kaji hāngda ithumwui art and culture kala sports hi okathuili ngayaokhavai kashap eina tangda katommi phalungki kachina da Chief Minister na hānga. Manipur artist bingwui vang CMAT kala pension scheme shokkhami hi athumwui kakatom kachithei kasāna, kala sorkarna ngachonmi kapai ngachonmira da Chief Minister na hānga. Rani chili Ministers Thongam Biswajit Singh, Yumnam Khemchand, Govindas Konthoujam, Nemcha Kipgen, Khashim Vashum, L Susindro Meitei, MP Rajya Sabha Maharaj Leishemba Sanajaoba, MLAs bing kala artist bingla vāzanga. Mega 5G auction haophok khavai Cabinet na mayāmihaira. Fifth generation of 5G telecom services mikashap airwaves wui auction haophok khavai kala tech firms bingnala 5G networks semphok khavai Union Cabinet na khamayā mihaira. Spectrums 72 GHz wui auction marāng July peili sāra da Union Cabinet na tarik 4 thang ngazekta haira. 5G auctions chi Telecom Regulatory Authority of India na recommend kasā reserve prices eina haophokra. 5G spectrums chi frequency bands chiko eina auction sāda telecom operators Bharti, Airtel kala Reliance Jio kathāna bid sāra da leiya. Kala tech firms kahakhakbingnala yaruiwui vang makhaning 5G spectrums telecom companies bingwui eina khuipaira da cabinet china tāhaira. Lieutenant General R.P. Kalita, UISM, AVSM, SM, VSM, General Officer Commanding in Chief, Eastern Command zangda Headquarter Inspector General Assam Rifles South li vāyangsang haira. Army commanders on ground bingna security angaret kala ngarān ngayei sāda khalei hāngchitheiya. Eastern Army commanders kala General Officers Commanding Spear Corps eina IG Assam Rifles South zangda Manipur Governor eina Chief Minister lila vāsamphanga. Athumna state security wui maramli khararchan kasā samphanga. Khelo India athletes bingwui vang Sports Authority of India na lupā 6.52 crore mishok haira. Khelo India athletes 2189, 2189 bingli khaying eina makhawui out of pocket allowance mikhavai da SAI na khami kasāna. India wui academies li pamlaga train sāda khalei athlete avavali financial assistance lupā 6.28 lakhs kumkhawui Khelo India Scholarship Scheme azingli khamina. Chili out of pocket allowance lupā 1.20 lakh hi kazangna da SAI na hānga. Out of pocket allowance chi athlete pāwui bank account li direct sangmilaga katei china training, kashak kazā, kapi kapam, katam kashili khayā vāhaowa. Athumli allowance khami chi shim ungkhavaiwui aman, shimli pamda leilakhawui diet charges hikathāthāwuila zanga. Funding chi Khelo India Talent Development Scheme wui eina kharāna da SAI na chānpaoli kapishoka. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. India na AFC Asian Cup wui vang qualify sāhaira. Indian team na third round stage wui final qualifying match mangareoranglala Asian Cup li zangpai kahaiwui vang kanchuithei ningkasangnaobingna ringphāshun haira. Akhama Kolkata li ngareoki kaji final qualifier li India eina Hong Kong ngatākida leida khaleina. Asia haori haorangwui kanchuithei ngahān kahaka hili final wui vang qualify kasā ajawui hina India wui vang kaphangā ngasāya. Achahon hapta kharei qualifying match li India na Cambodia li langkai 2-0 eina khayui samphanga. Kala chiwui thili Afghanistan li langkai 2-1 eina yuida India wui team na mangā vāhaira. Captain Sunil Chhetri na mathālāk eina ngareomida Indian langkai mati zangkahai chi kathum Chhetri na zangmiya. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Chishutme kakā makakā theikhui khavai State Level Monitoring Center semhaora. Ngashan phāri khavai Infrastructure Development Androli tharkat kāmihaira. Brown sugar semkhavai apam Manipur Police na phākhuida nisha leikasānao tukkhuihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.